Skangther wo khakchangmo kauma sa ou, joto bo ministry no nangkhruh ye tongnai rao, Google Pay, PhonePe, akhe Paytm bai khe nrao je thing zaga wo tong pho, bo ministry yo nrao nangkhruh ye tongnai rao no bari khe khakchangmo kauma sa ou. Hing khe taoh wo se bo video no poila nuh ye tongmo hing khe nrao pho je thing zaga tong pho nangkhruh ni chu khe video ni description no detail rimo tong ou, nrao nangkhruh mai nai je yak chuhmo ni jora wo. Salama ni Bible mtang, August 11, 2023. Himba nung sasaoh no Jihudi hing ye abo tuimungma no káthing khe Isor bai nung souhlai mi hing ye bakhan ong khe, akhe Isor ni choungmo no si ye tma le hamthaohmo bthai abo no nrao Mousi ni tuimungma ni deing phrung yag mi hing ye kho la khe, akhe kana rao no tuithenai mnaohma wo tongnai rao ni baoh ye karanai, siya rao no kromo ni phrungnai, chraiha rao no phrungnai, akhe abo Mousi ni tuimungma no khasi rinaima kau bai kaugboima hing ye sasaoh no srai khe si khe, nung being no phrungnaiha sasaoh no le phrung ya de? Ta khau di hingnaiha nung khau de khau? Nung being no boitala ta ong di hing ye sasaoh boitala de ong? Nung kaya no naislehnai rao, nrao kuarenouh ni manoi rao no stroih ye de la? Nung Mousi ni tuimungma no mai ye bakhan ongmo abo no palao yama ni sphái ye Isor no de yak bera tong? Bodei soi yagmo tong ou, Isor ni mmung le nrao ni tongmung wo se gboi jati rao bai kate yag ha. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Khakchang ou Probhu, nini uaingsouhmo, nini siyamo, tini bo purthimbi kosto zaga bse rao pho nung chung no bo nini khupor kaham khnamo ni baoh panda no soi ri mi, Isor ni mmung se chung no ma bajo ye tong no si tong.